demam, batuk dan sesak nafas. Tekan titik ini. Latifu Syifa. Ketika saudaraku akan saya peragakan bagaimana cara untuk mengatasi penyakit demam, batuk dan sesak napas dengan teknik pijat. Baik sekali untuk dilakukan bagi yang sudah mengenai atau yang belum mengalami ya penyakit demam, sesak napas atau batuk. Semoga teknis-teknis pemijatan Latifu Syifa ini bisa membantu untuk Anda. Sebelum melakukan, sebaiknya Anda untuk berdoa, mohon pertolongan Allah, mohon petunjuk Allah. Apa yang Anda niat Anda, semoga Allah senantiasa meridhoi dengan maksud Anda untuk mencari jalan keluar bagi penderita supaya tetap sehat. Harapan saya, jagalah sehat sebelum sakitmu. Baiklah, saudaraku, akan saya tunjukkan. Pertama kali yang kita pijat ada di bagian kepala. Inilah saudaraku, sebelah sini saudaraku. Ini cukup ditekan, ya. Ditekan, satu dengan geseran secara pelan ya saudaraku. Tekan, geser pelan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini tuh saudaraku. Ini ya, ini kiri kanan ya saudaraku ya, kiri kanan ya. Nah yang harus kita lakukan ini tekan pakai kedua ini sama ini, tekan ya, tekan jangan keras-keras, tekan saja lalu kita pintir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Ini untuk mengatasi peredaran darah di kepala ya saudaraku. Setelah itu merapat di bagian tangan ya. Ini ya saudaraku, tangan. Pertama kali yang harus kita lakukan adalah pemijatan. Ini di jari kelingking ini ya, bawahnya ini saudaraku ya. Ini ya. Caranya bagaimana? Kita geser ya. Geser 1 cm ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Kalau perhitungan 10 kita merapat sebelah sini saudaraku ya. Caranya dengan tidak menurun tapi geser ya. Sebelah sini ya. 1 cm ya. Ini tekan, geser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu kita beralih bagian telapak saudaraku ya. Telapak ini ya, yang kita lakukan pertama kali adalah di bagian bawah ibu jari ya, sebelah sini saudaraku ya. Ini ya, ini sampai sini ya, tarik ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 kita merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya, ini ya, kita tekan ya saudaraku. Ini tekan ya, kita geser ke bawah ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 kita merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya saudaraku, ini ya. Nih, tekan cukup kencang ya. Dengan tekan aja, dengan perhitungan 10 kita mulai ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku ya. Ini ya, jari kelingking bawahnya kira-kira 2 baris ya, 2 baris dari ini tangan ini ya, sebelah sini saudaraku. Kita tekan ya, kita pelintir atau kita putar. Kita mulai dari titiknya ini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya.
Nah ini ya, setelah ke-10 perhitungan lalu berpindah saudaraku di bagian 2 jari ini saudaraku ya. 2 jari ini khususnya di tengah-tengah ini saudaraku. Yang kita pijat ini sampai sini ya. Dengan menggunakan 2 ibu jari ya. Caranya begini saudara. Ini tekan ya. Kita geser bawah ya dengan perhitungan 10 kali. Bersamaan saudaraku ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Saudaraku ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat ya saudaraku di bagian kaki saudaraku. Ini pemijatan tadi pertama kali di kepala, lalu ya di tangan ya. Nah setelah itu ini telapak tangan ya, lalu merapat di bagian kaki ya. Kaki ini telapaknya saudaraku. Pertama kali yang kita pijat adalah bagian sini saudaraku. Ini ya. Ini ambil ini ya. Ini lalu geser sampai sini saudaraku. Kita mulai ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya. Ini saudaraku ya. Ini tengah ini ya. Caranya bagaimana? Tekan bawah ini, tekan. Geser ya. Geser ke atas. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 saudaraku ya. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku. Ini ya. Ini saudaraku ya. Caranya bagaimana? Pakai ini saudaraku. Ya, ibu jari tekan. Ini saudara tekan ya. Kita mulai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya. Setelah perhitungan 10 saudaraku, lalu merapat di bagian sini saudaraku. Ya, ini yang saudaraku. Tekan ya. Kita tekan ini ya. Kita lalu kita putar ya. Seperti ini ya. Kita mulai ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 lari lalu pindah sebelah sini saudaraku ya. Sebelah sini lalu pindah sebelah sini saudaraku. Caranya bagaimana? Ini tekan saudaraku. Tekan ya, tekan dengan perhitungan, tekan aja ya, sekeras-kerasnya atau sekencang-kencangnya, lewat kemampuan enjo atau dengan rasa benar-benar bisa dirasakan saudaraku ya. Caranya begini, tekan dengan perhitungan 10 kali. Kita mulai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inilah saudaraku titik-titik cara mengatasi penyakit ya. Maaf saudaraku, saya hanya bisa memeragakan satu sisi. Saudaraku bisa melakukan kaki kiri kanan. Sama cara-cara pengobatan. Ada baiknya dilakukan dengan kaki, tangan, kiri kanan agar mempermudah jalan kesembuhan Anda. Maaf saudaraku, saya hanya sebatas manusia biasa. Hanya memiliki suatu cara. Hanya Allah yang menyembuhkan. Semoga harapan saya Anda untuk melakukan apa dan saya. Semoga Allah meridhoi. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya robbal alamin.